päike tõuseb üle mägede, rohi särab hommikukastes. Hobused on juba ärkvel, tuul mängib nende lakkades. Metsaserval liiguvad hundid, hallid varjud vaiksel rajal. Täna algab pikk rännak, keegi ei tea, kuhu välja jõuab. Sadulad on kindlad seljas, kotid seotud vana rihmaga. Hobused lähevad mööda orgu, hundid hoiavad neil vahemaad. Kivine tee viib üles mäge, allpool helgib sinine jõgi. Mets on suur ja maailm avatud, sinna mahub veel 1000 lugu. Õhtuks jõutakse laagendikule, kus on ruumi tule jaoks. Hobused nosivad kõrget rohtu, hundid jäävad metsa varju. Lõke annab sooja valgust, tähed süttivad üleval. Sellises paigas saad aru, kui vähe inimesel tegelikult vaja. Öösel kostab hundi ulgumist, hobused tõstavad pead. Tuul liigub üle Mäenõlva, kuu on pilvede taga. Keegi ei räägi, keegi ei liigu, kõik kuulavad metsa häält. Siis jääb jälle vaikseks, nagu mets oleks saladuse endale hoidnud. Hommikul läheme edasi, hobused ootavad juba. Hundid kaovad kuuskede vahele, enne kui päike kõrgele jõuab. Meie tee võib olla pikk, aga tagasi pole põhjust minna. Kui hobused ja hundid on kaasas, siis on maailm veel avastamata. Kui kodus on mured ja meel pole hea, siis pole neid mõtet sul kaasas ka veeta. Võta vaid võtmed ja jäta kõik maha, hundidki ootavad metsa taga. Õues on hommik ja päike juba tõuseb. Hobuste hirnumine kaugelt sind kutsub. Võta ohjad kätte, hüppa sadulasse ja lase sel teel oma muredel kaduda. Kuusiku taga on 7 head hobust, igaüks valmis sind viima siit kodust. Üks neist on kiire ja teine on rahulik, kolmas on selline natuke kangekaelne. Vali nüüd see, kelle silm sulle naeratab, kes oma kabjaga vastu maad koputab. Hundid liiguvad vaikselt seal kõrval, nagu oleks terve maailm nende päralt. Sadul on seljas ja ohjad on käes, tuul paneb juuksed sul lendama peas. Hundid ei taha sust sammugi maha jääda. Hobune kihutab mööda metsateed. Ära nüüd karda, kui rada teeb käänu, hoia vaid kinni ja vaata ette, sest vahel on vaja, et elus kord prooviks minna sinna, kuhu süda sind viib. Õhtuel juuate järve äär
äärde, hobused joovad ja hundid on märjad. Lõkke saab põlema, viskad puid juurde ja istud siis vaikselt oma sõprade juurde. Keegi ei küsi, miks ära sa tulid, keegi ei küsi, mis kodus küll juhtus. Hundid on kõrval ja hobused söövad, paremat seltskonda polegi vaja. Kui hommik taas üle metsa kord tõuseb, hobuste seljast aur taeva poole tõuseb. Hundid on valmis veel edasi minema, sest selline elu ei lase neil magada. Võib-olla kodutee ootab veel ees, võib-olla leiame uue tee. Aga kui hobused ja hundid on kaasas, siis polegi tähtis, kus lõpeb see rada. Hobused liiguvad läbi rohu, nende sammud on aeglased. Metsa taga liiguvad hundid, hallid kehad vastu valgust. Kõik on korraga nii vaikne, et kuuled isegi tuult. Jõgi luukleb läbi oru, hobused lähevad vett jooma. Hundid seisavad teisel kaldal, vaatavad rahulikult. Keegi ei ründa ega põgene, kõik teavad oma tumapiiri. Loodus pole kunagi kiire, ta lihtsalt teeb oma tööd. Hobused jäävad puude alla, hundid alustavad oma rännakut läbi varjulise metsa. Üks ulgumine kostab kaugelt, teine vastab mägede tagant. See heli liigub üle oru nagu vana metsalaul. Öösel langevad esimesed lehed, lõkke põleb madalal. Hobused seisavad selle lähedal, aur tõuseb nende kehadelt. Hundid liiguvad pimeduses, aga nad ei tule lähemale. Metsal on oma elu ja meil on oma teekond. Hommikul on org jälle hele, päike tõuseb üle puude. Hobused liiguvad edasi, hundid kaovad kaugusse. Meie tee läheb läbi sügise, üle kivide ja vana silla. Ja see kuldne org jääb meelde nagu koht, kuhu tahaks tagasi.
selja taga pikk org, hobused ootavad vaikides, tuul liigub üle nende selja. Metsast kostab hundi hääl, aga rada on veel pikk. Me võtame suuna üles, sest alla saab alati tagasi. Esimene tõus on järsk, kivid libisevad kaabja all. Hobused liiguvad ettevaatlikult, iga samm on kindlalt valitud. Hundid liiguvad mäenõlval, kaugemal kui meie. Nad lähevad sama suunda, aga oma rada mööda. Kõrgemal muutub õhk külmaks, puud jäävad selja taha. Hobuste hinge õhk on valge, pilved liiguvad meist allpool. Hundid seisavad kaljuserval, vaatavad üle terve oru. See vaade paneb vaikima isegi kõige jutukama inimese. Õhtuks jõuame mäeharjale, kus tuul puhub kõvasti. Hobused saavad puhkama, meie teeme väikese tule. Hundid jäävad kaugemale, nende silmad säravad pimeduses. Kõik tundub korraga väike, ainult taevas on lõputu. Hommikul läheme alla, päike tuleb üle mägede. Hobused leiavad uue raja, hundid kaovad teisele poole. Meie ees avaneb uus maa, uus org ja uus päev. Kõige ilusamad teed on sageli need, mida kaart ei näita. Kuu ripub üle musta metsa, õhk on külm ja selge. Hobused magavad lagendikul, nende ümber kõrge rohi. Siis kostab esimene ulgumine, mets vastab sellele. Hundid liiguvad läbi öö, nagu varjud ilma hääleta. Üks hobune tõstab pea, teine koputab vastu maad. Nad kuulevad midagi kaugelt, mida inimene veel ei kuule. Hundikari läheneb metsale, aga ei tule lagendikule. Nad liiguvad oma rada, nagu on teinud põlvest põlve.
hobused hakkavad rohtu sööma. Öö annab oma koha hommikule, külm taandub päikese soojuse ees. kõik jätkub jälle, nagu ükski öö poleks möödunud. kui päike üle metsa tõuseb, on hundid juba kadunud. hobused lähevad mööda orgu, jäljed jäävad niiskele maale. aga kes kuulis seda ööd, see ei unusta seda kunagi. metsal on oma laul ja mõnikord laulavad selles hundid. tõmbab mantli selga, hobune seisab värava juures. metsas kostab tuttav hääl, hundid liiguvad kauguses. aastaid on mööda läinud, aga tee on ikka seesama. täna tahab ta veel kord läbi selle metsa sõita. hobune liigub aeglaselt, sammud pole enam nii kiire. ratsanik ei kiirusta samuti, sest aega pole vaja taga ajada. hundid ilmuvad metsa servale, nad vaatavad hetkeks tagasi, nagu tunneksid nad ära vana renduri ja tema hobuse. samas kohas, vana sild on küll kulunud. hobune joob külmast veest, ratsanik vaatab peegeldust. kõik tundub tuttav, aga samal ajal uus. aastad muudavad maailma, aga mõni rada jääb alles. õhtu saabub aeglaselt, hobune jääb vana tamme alla. hundid liiguvad mäe poole, üks neist peatub hetkeks. ratsanik süütab väikese tule, vaatab kaua lekkidesse. ta teab, et hommikuks peab ta jälle edasi minema. paneb ta sadula tagasi. hobune tõstab pea, metsas kostab viimane ulgumine. Nad lähevad mööda rada, hundid jäävad metsa varju. ja kuigi rännak lõpeb, jääb mets nende lugusid hoidma.
mööda kitsast metsarada läheb hobune kindlal sammul. Kivid veerevad ta kabja alt, oksad kriibivad mu varrukaid. Kuskil ees liiguvad hundid, aga nad hoiavad oma vahemaad. Mets on täis väikseid hääli, igaüks räägib oma lugu. Rada muutub järjest kitsamaks, puud kasvavad tihedalt kokku. Hobune leiab tee kivide vahelt, mina usaldan tema sammu. Hundid liiguvad paralleelselt, nagu teaksid nad midagi enamat. Võib-olla tunnevad nad seda metsa paremini kui ükski kaart. Pärastlõunal avaneb lagendik, kus päike langeb otse rohule. Hobused leiavad värske vee, hundid jäävad metsa serva. Ma istun suure kivi peale, võtan seljakotist leiva. Selline lihtne hetk on vahel parem kui terve pidu. Õhtu toob kaasa külma, mets muutub tumedaks. Hobused seisavad lähestikku, hundid alustavad oma ringkäiku. Kuu tõuseb üle kuuskede, tähed ilmuvad taeva. Mets ei maga kunagi, ta lihtsalt muudab oma häält. Hommikul liigume edasi, rada ootab meid ees. Hobused on värsked, hundid kaovad juba kaugemale. Mina keeran saadulas ringi, vaatan veel kord tagasi. Seal, kus mets meid korraks hoidis, jääb alati üks jälg meist maha.